Morning ndine Jackie. Te nkhani ya lero ikutitengera ku Jamaica. Ku Jamaica I think tinapitako nthawi yake. Nkhani yonera kuti ndiyolinganaso ndi nkhani iyi. De Jamaica ili ngati South Africa. Ili mu top 10 ya maiko amene kuli crime yambiri pa dziko lapansi. Kuphana, corruption, basi zinthu zoopsa zachabechabe. Ili pamwamba kwambiri. De anyway nkhani yake ikutitengera kwa mtsikana uyu. Mtsikana uyu dzina lake ndi Andrini. Andrini anabadwa family ya bwinobwino kwawo ku Jamaica ko. Anali ndi ambition ya mphamvu kwambiri. Andrini mu chaka cha 2019 anali ndi zaka 29. Anali olimbikira kwambiri, anali ndi chibwezi chake mnyamata uyu. Onera kuti anali ndi maplani, amafuna kupanga ma business, amafuna kupita pamwamba kwambiri patali. Koma chimene chimavuta chinachonena kuti dziko limene anali ma opportunities anali ochepa kwambiri. Mwazidziwa zoti munthu kukhala ndi maplani komano kumasowa kuti nde uyambira pati. Analibe ma resources, analibe zipangizo zoti akwaniritse zofuna zawozo. Kenako kudera limene amakhala kumakhala munthu wina wake otchuka kwambiri mzibambo dzina lake Beachy Stout. Nakambapo nkhani ya Beachy Stout. Beachy Stout mkazi wake anamwalira, anachita chophedwa. Ndi nkhani yoti ikupitirira nkhani yaikulu imeneyi. Nde Andrini anapeza kuti anapita kumaliro kwa mkazi wake wa Beachy Stout. Anapita kumaliro kumene kucha anakakumana ndi mwana wa Beachy Stout. Mwana dzina lake Andre McDonald. Nde nkhani yake itivuta facha mayina anthu. Mtsikana itu kuti dzina lake ndi Andrini, mamunayo dzina lake ndi Andre. Nde mamunayo ndi zingomuchita kuti McDonald. Ndi zinchula sani kuti ziphweke. Andrini anakumana ndi McDonald kumaliro kuja, koma anasinthana manamba nkumacheza. McDonald anali wa ku Jamaica koma anali kuti amakhala ku USA. Ku USA ko amagwira ntchito mu army, USA army, and anali major. Mu army position ya pamwamba kwambiri. Ndipo McDonald anali wamkulu kuposa Andrini ndi zaka 10. Anali wa makobidi zomuyendera. Ndi anapeza kuti Andrini anapeza kuti atachoka McDonald uja after maliro atabwerera anapitiriza machezerana mpaka na kachibwezi kuyamba mpaka na McDonald uja kumapita kumakamuona ma holiday chani mpaka na anthu anapanga ukwati. Andrini uja anakhala wamutaya chibwezi chomwe anali nacho chichi. Anasamuka anapita ku America komwe anakhala akulakalaka kuti zonse ndimafuna nditapanga nditakhala kuti ndikukhala dziko ngati tini ndikhoza kupita patali kwambiri. Ndeyo Andrini anamuuza mamuna wake kunena kuti ine ndifuna kupanga maplani awa koma ndilibe ndrama. Nde mamuna uja analora usavutike ndife banja ndikupasa ndrama. Anampasa ndrama yonse yotani yoyambira business yake. Nde anatsegula business yake amati Starlight Living za elderly home zothandiza anthu achikulire. Nde business plan yake nayo yamphamvu kwambiri. Atayamba business ichi of course mamuna wake amampanga support. Sana mpange support ndi ndrama yokha, amampangaso support kuchita run business iyo akakhala kuti mamuna wake sali kuntchito. Inapeza kuti business ija mosadziwika bwino nsanga boom inapita pamwamba. Ndi anthu amapanga ndrama, anasanduka mamilionaire mosadziwika bwino. Ndi amalimbikira. Andrini anali nzima yolimbikira kwambiri. Anapeza kuti anthu aberekerana mwana, anabeka mwana wamkazi uko akupanga business, anthu miyoyo yawo kusinthiratu. Amati akatsegula malo apa business ija akatsegula sopena, akatsegula apa akatsegula sopena. Nde amapita patali kwambiri mu nthawi yochepa kwambiri. Andrini amakonda kupanga workout. Apeza kuti mamawa amalawirira mamawa chinthu yamba amapanga kupita ku gym. After gym akupita ntchito. Ntchito amalimbikira kuposa anthu amene analemba ntchito. Nde anali wamphamvu chifukwa cha working out yake. Ata amanyamula dzima weight za mphamvu kwambiri chani. Anali ndi ma video oti amatha kungonyamula mamuna wake azithamanga nyumba kumbereka zabwinobwino zopepa. Nde anapezeka kuti Andrini anayambana ndi mamuna wake. Anazapeza kuti anapita ku Jamaica ku holiday yekha. Anabwererako anapeza kuti anali ndi tattoo pa dzanja. Tattoo yake inali date, yoneka ngati date. Komanso anali ndi tattoo ina, panali ma tattoo awiri amene anali nawo. Mamuna wake uja ataona anadabwa kuti ma tattoo amene wanchani. Anayamba kufufuza. Atafufuza mamuna uja anapeza kunena kuti date lomwe anayika pa tattoo inali date of birth ya chibwezi chake chakalecha. Komanso atafufuza anaona kuti tattoo imene anayika pa dzanja inali tattoo yonena kuti inali pa khosi pa mamuna wina uja wakale chibwezi chakalechi. McDonald anapeza kuti Andrini anayamba kupangaso chibwezi ndi chibwezi chake chakalechi. Ndi anapsa mtima kwambiri mpaka anamuza kuti basi ndikufuna divorce. Business tidulirana pakati half tigawana. Nde Andrini anamuchonderera mamuna wake kuti ndikhululukire tisathetse banja ayi. Anampanga convince mamunayo kunena kuti
usathetse banja tete zisiye ndasiya anakafufutisa anakasintha matatu aja kukhanga twafafanizapo kuyikapo zinthu zina ngakhale ananena zochoncho kuti banja lisathe ndasiya za chibwezi icho chani amapitirizabe chibwezi ichi cha muchani munseri ndi anthu aja nkumatanibe kumakhala kenako pa 28 February inali birthday ya McDonald. Andrina anampangira chipate kunyumba kwawo kuchimanshoni chawo anapanga pate anthu anasangalala kenako basi pa 1 March akuntchito kwa Andrina anatani anayimba foni kwa mai ake Andrina kuna kuti Andrina sanabwere kuntchito Andrina sajomba kuntchito tayesera kuimba foni ku gym tudzota mamba nkupita ku gym akujimu aunena kuti Andrina sanabwere ku gym nde anthu aja anadabwa mai ake Andrina ndi anthu akuntchito ananyamuka kupita kunyumba kwa Andrina kucha kuti akamuyang'ane anakapeza kuti kulibeko anaso kulibeko ndi ananena kuti munthu wapita kuti anayimba foni ku polisi apolisi anabwera koma apolisi anadabwa kuti pa zitseko ziwiri pamaoneka kuti papakika magazi pa switchiso ya magetsi pamaonekanso kuti paliso magazi ndi apolisi achadabwa kuti ndi chani munthu wina nkuna kuti panja pakuoneka ngati pamaotchedwa zina zake anapita panja akapeza kuti pali ngati zipi chani pamaotchedwa ngati zovala ndi apolisi acha anadabwa amamudikirira McDonald kuti abwere kenako anatopa apolisi acha nkuchokapo kaye McDonald uti anafika nyumba kupeza kuti kuli anthu akuntchito ndi mai ake Andrina ndiyo chanango ndikubwera kaye ananyamuka anapita ku chipatala chapafupi kukafunsa kuti kodi kapena kuchipatala kuno kunabwerako munthu amene akudwala dzina lake Andrina McDonald ndi kuchipatala ananena kulidi munthu amene tampanga admit dzina lake sanemu yake McDonald ndiyo chanango chabwino basi kunyamuka mapita sanadikire kuti aone kuti di kuchipatala anapita kuchipatala kuchifukwa choti akuti Andrina amavutika ndi amadwala mutu ma migraine ndi ananangoti mwina akusowa kuseko wapita kuchipatala anabwerera kunyumba ukauza anthu aja kuti Andrina ali kuchipatala ndi mai ake anati ali kuchipatala ndi bwanji sakuyankha foni nyumba kiwa galimoto wake wa Andrina anali nyumba pesi yake inali kunyumba koma foni yake kunalibeko galimoto yake inali kunyumba ndi amati kuchipatala kuwapita kubwanji amai ake ananyamuka kupita kuchipatala komweko kukafunsa kuti eti kuli mwana wanga kuno Andrina McDonald ndi akuchipatala ananena kuti ayi si Andrina kuli munthu wina dzina lake McDonald koma si Andrina nkupeza kuti Andrina ucha wasowadi apolisi ndi anayamba kusakasaka kuyang'anayang'ana kuti munthu wapita kuti anthu kumuyang'anayang'ana nanja anali munthu onena kuti otchuka odziwika olemera kwambiri muderalo anamusakasaka munthu sazampeza paliponse m'manyuzi Andrina wasowa koma Andrina sazapezeka anayamba kumfunsa mafunso mamuna wake ucha une kuti iweyo unaenda bwanji tsiku limenelo nde McDonald ananena kuti ine nalawirira mamawa ananenaso kunena kuti koma usiku tinayambana ndi Andrina ndi mamawa kuti acha iye anangoatengana kuti akatula ku school pobwerera pamene wapeza anthu akunena kuti Andrina wasowa iye sakuziwa china chilichonse nkumapitabe kuntchito koma apolisi amamufufuzabe kuti anthu anamusakasaka Andrina osampeza mpaka napanatha miyezi 5 akumusakasaka after miyezi 5 anthu ena anachita report kunena kuti pamalo ena ake chapatalibe chile pafupi ndi paki anapezapo mafupa ndi anayitana apolisi anatenga mafupa aja ndi obviously munthu amene anali atasowa nthawi imeneyo yasamadziwika kuti ali kuti anali Andrina atayeza mafupa aja kuyang'ana DNA anapeza DNA inali ya Andrina kenako pamene anayamba kumsaka no mamuna wake uja kuti acha magazi amene anapezeka mnyumba aja anayamba kumsinkha McDonald ndi atayamba kuchita cheki mayendedwe a McDonald anaona kuti usiku before tsiku lomwe anasowa Andrina McDonald anali pa filling station amaoneka kuti akupanga message akukanga tiwakwiya amati wazungulira galimoto wabwereranso akupukusa mutu CCTV imeneyo kenako anabwerera galimoto mchankumapita kusonyeza kuti akukangana ndi mutu kenako anapezeka kuti anayang'ana CCTV ina komano ino atasowa kale Andrina CCTV ina anamuona McDonald akulowa mu shop yogulisa ziwiya zosiyanasiyana anagula fosholo anagula hamala anagula nkhwangwa zinthu zonena kuti afuna zinthu zachani chigubu chogulira mafuta ngati achina petulo dizelo ndi apolisi mpamene anachita naye chidwi kwambiri kuti uyu bwanji ndi anayika apolisi ena kuti azimulonda ndi apolisi amamulonda amakhala panja pa nyumba kwake iye samadziwa kuti ndi apolisi anapezeka kuti kenako anamuona atanyamuka kupita kukagula mfuti ndi apolisi anaona kuti uyu mwina afuna kuzipha anamugwira kummangano sopano atamugwira choncho
mpamene amayimbira foni mayi yake McDonald kuti ndifuna ndiyankhula nanu. Amayi ake bwanji akuti ndifuna ndikuwuzeni chilungamo chenicheni zomwe zinachitika. Ineyo ndinatani namuphadi ndi ineyo Andrini. Nkhani inayambira pamenepo. Nde anavomera kunoti ine namuphadi. Kumapeto kwake nda anapita ku court. Atapita ku court kuja iye amakana kunena kuti mada amene kuti manslaughter. Kuni namupha koma mwangozi. Nda anamfunsa kuti afotokoze. Nda anafotokoza nayo kuti ndikhala ndifotokoza chilichonse ndekha. Nda anakhaladi ndikufotokoza iyeyo kunena kuti ine munthu ndakamukwatira ndakamtenga ku Jamaica ndambweretsa kuno amafuna business ndampasa ndalama. Kuyambira business yakeyo wamba business ichayachita boom timathandizana. Wapeza kuti talemera chonchi mpaka mamiliyoni chonchi. Koma zitangofika pone kuti ndalama zafikapo anayamba mwano amandichitira mwano ambandipanga basi zikhalidwe china change amakhala kunditukwana koma kunditukwana amanditukwana nchiyankhulido cha ku Jamaica akafuna kunditukwana. Kenako pamene ndimapeza kuti wayamba chibwezi takhala tikulimbana za chibwezi anandilonjeza kuti chibwezi wasiya ndisampange divorce. Ine ndinkuvomera koma upeze kuti akupitirizabe chibwezi. Ndamuchita check ndaona kuti ndimamulonda ndimamuona kuti amakakumanabe ndi mwamuna winayo. Ati zonsezo ndinazisiya ndinali ndikupanga plan kuti uyu ndingompanga divorce ndingochoka. Kenako napezeka kuti tinapita kwa anthu opanga za business owerengera misonkho matax. Akuti tinapita ku office kumene koko nakapezeka kuti munthu uja anaulula wa tax uja mwangozi kunena kuti Andrini wasegula business ina koma sana ndikepo dzina langa. Ndauti sana yankhule kalikonse pa nthawiyo koma atachokapo atabwerera ku nyumba mpapena makatani amakayambana anamfunsa kunena kuti mwafika potsegula business oponda dzina langa mukundichosapo dzina ifa chani. Andrini ati ndingoyamba kumayankha mwana uja nkumane kuti kapena mukufuna kubwererana ndi chibwezi chanu chija mwaona kuti mundirande business mutenge chilichonse nokha basi mundisiye mubwere. Atenda amamuyankha mamutukwana muchiyankhulo cha ku Jamaica atenda amatukwana osati masewerayi. Andrini ndiakuti yeye mpakana anapsya mtima atamunyozera no mayi yake potukwanapo. Ndiakuti mamuna anangonena kuti imene zililimu ndingopanga divorce chuma tigawana half. Iwe utenga half ine nditenga half. Ndakuti ino ndi Andrini anatukwana kwambiri mpakana atamutukwana mamuna atatukwana amayi yake McDonald atanapsya mtima ndikumukwenya. Ndeulo atamukwenya Andrini uja amachira makani amakhanga takukhuwa pamene pacha. Ndanapeza kuti anamuheda pa chibwanopa ndanakhanga tawachekeka Andrini uja atenda anathamanga kukayang'ana pachani pamira kuona kuti akutuluka magazi. Ndati anabwerera atapsya mtima anathamanga ndikuyamba kummenya McDonald. Nde McDonald naye akuti ndenanenso ndinabwezera fama ndimenya kwambiri. Andrini ndi wamphamvu kwambiri kuposa anthu amene mukuganizira komanso ndi wamtali. Ndama ndimmenyadi ndeti namba kummenyana. Komano ine nammenya kwambiri mpaka anagwa pasi. Atagwa ndinammenya makiki awiri koma anazabuula modabwitsa. Ndentammenya namva mwana utayotani wadzuka ukhangali wava phokoso akubwera kufuna akudabo tuchitika nchani. Ndenangomusiya Andrini uja ine kuthamanga kuli mwana uja kuti asatione tikumenyana nantenga mwana ukamusiya kuti akagone. Mene ndimabwerera ndampeza Andrini sakusuntha. Nemene ndamuyang'ana nampeza kuti munthu uja watani wafa. Sina icho linga changa umupha koma timamenyana. Ndipo iyeyo ndewu yake amamenya osati amasewerayi. Ndakuti ndipo pakunena kuti sindifuna kuti mwana wanga aone mayi ake choncho nayika mmabagi nkuwatenga ndimangoyenda nawo sinimadzoti ndikantaya kuti nali mgalimoto. Koma ndinapeza pena pake pafa ng'ombe kainafa bwanji ati ndinangomuyika pambali pa ng'ombepo nkubwerera. Mama wanantenga mwana kupita naye ku sukulu koma ndinatenga zovala zake namuchosa zovala zake nabwera nazo nyumba nkuziotcha panjapo. Chomwe ndinaziotchera sindikuziziwa mpapena apolisi amandisokoneza. Kenako mpapena amakagula ujeri nkhwangwa ndi hamala ndi chani atagula zinthuzo akuti usiku wake apolisi atachoka anabwereraso pamene anantaya Andrini ndikumukhoma ndi hamalayo akuti anamfunsa kuti ifa chani unapanga zezo alivyo ino anandipyesa mtima kwambiri. Ineyo nalibe cholinga chopanga chiwembu. Ineyo oloti atayamba kuyambana atayamba kukangana iye anatuluka kaye panja. Mmene ankakaenda ku filling station anaoneka pa CCTV akuti amafuna kuti mtima wake uphe. Kunoti akamabwerera akayankhule naye bwinobwino kuti ndingofuna divorce tisiyanepo apa. Koma anadaba kuti atafika atalengoyamba
kumuyankhula Andrini pamene anayamba kumuyankha chimwano china chake chicha choti mpaka anthu kamba kutani kumenyana. Ndakuti ndinapita kukamukhoma ndi hamala nkummenya thupi lake loti wafa kale chifukwa chonena kuti basi napsha mtima. After penepo anamukoleza moto uja unazima kenako pamene anampanga chani zosadziwika bwino apanga zinthu zodabwisa zoti kumatifa chani umpanga munthu oti wamupha kale iye aonera kuti sindikudziwa kuti ndinapangira nchi koma ndapsha mtima kuti ine sindimayembekeza kuti ndingapange zimenezo koma iye ndi amene andipangitsa kuti nditani ndipange zimenezo. Kenako anayisira nkhani ino m'manja mwa court kuti lipange decide. Anakambirana jury inakambirana kuti mukuona bwanji pamenepa munthu uyu mlandu wake. Jury inapeza kuti inamumvera mamunayo, inamumvera McDonald kunena kuti iwo akukhulupirira kuti Andrini anali wamphamvu kwambiri kuti amammenyadi choncho chifukwa chonena kuti anaonesa mavideo yake aja amambereka kumathamanga naye aja mavideo yake akunyamula dzimaweti aja aonera ndi munthu wamphamvu kwambiri ndi mamuna anali wamfupi anakhulupirira kuti zikhoza kukhala kuti iye anali aggressive komanso anayang'ana ma message omwe amatumizirana akulalatizana. Jury inanena kuti sinampeze olakwa pa mulandu wa murder, anampeza olakwa pa mulandu wa manslaughter. Anampanga sentence to ngati 15 years in prison plus 5 years. Chifukwa cha zomwe analipanga thupi kumakalimenya thupi kumalikhoma zodabwisazi anampanga sentence to 20 years pamodzi zonse. Chifukwa choti anaona kuti analibe cholinga chomupha sindikudziwa mmene anazipezera right koma nkhani yake mmene inachitikira nditiyo imeneyo nangasali ndi ma business so onena kuti mamiliyoni onena kuti kuti ali m'manja mwa ndani alino m'manja mwa McDonald komano mai yake Andrini anamusumira amasuma kuti wrongful death anawina mulanduwo. Amayi yake Andrini ndi mwana wa Andrini anachitidwa award anapatsidwa $210 million kutanthauza kunena kuti business yathera patipo yathera pamenepo ola adzatuluke prison adzapeza kuti ndalama kulibe fight ndalama zonse apatsa amayi yake Andrini ndi mwana wakeyo. Imene ndi nkhani ya Andrini ndi Andre McDonald. Komanso imene inanena palinso nkhani ina yonena kuti maliro kumene anakakumana kuliso milandu koma ndikati ndiyambe kunena zimenezo ndibwesa confusion zikomo kwambiri.